Mapushane mapusı, Demir demir yapusı, On eki soldata bir pristav, Açardan onıñ qapusın, Meni bile oladım, aneçegim aman. Men Enver Zarfeyev, Akim oğlu, doğdım Aluşta rayonı Körbekül köyünde. O yolda anam v polojenii была, keter ediler nege Aluştağa dohturğa, atlar alıp qaça. Anam üç ray, men Aluştağa barğance sekiz aylıq doğam. Anam Amide, babam Akim. İşler edi kolhozda spets tabakovod. Tütün saçar ediler bizde. Anam rametli bir kün işke çıqmadı. Bütün doğru ploşçadkalarda tütün eker ediler. Tolko neler ne yüzümlikler episi qırlar boyuna, dağlar boyuna, daje qavun qarpıznı da eker ediler dağlar boyuna. Потому что yer yetmez edi, o qırlıq yerler. Babamnıñ rametline fındıq bağçası bar edi. İ ceviz, Ulu Özen keçer edi andan. Babam 45 senesi Aziyada hastalandı. Ömrüne hastalanmadı, 63 yaşında edi. Hastalandı, qapaldı boğazı. Dohturlarnı çağırdı, dohtur kelmedi. Babam öyle de keçindi. Anam keçindi 68 senesi. 72 yaşına kelip. Mektepke bardım. Andan soñ nemse kelgen soñ şu oqumadı. Epimiz trevoga olsa, bombeşka derdiler, amma herkes vardı podvalğa. E, bir eki qaysı yerlerine bir eki yerde tüşer edi o. Qorantada biz beş, üç qız, eki oğlan. Bir yerde yaşar edik epimiz, eki de torunım. Öyle de köçürdiler işte 44-te. On beş daqqa, davay odevaytes, bıstro, vsö, ne dokument, ne bir şey. Er bir şey, ana episi aytmağa ketecekler, öyle, öyle çıqardılar evden. Soñ rametli Ayşe apamnen Urhiye apam episi rametli endi. Aylanma degende anda toplaştılar er kesin. Evde andan qaçıp, soldatlardan evge barıp, eki bir töşek aldılar, içine Urhiye apamnıñ nişanlı ciyezleri. Onı alıp kelip, işte, qurtarğan edi bizim açlıqtan aziyada. Biz tüştik Begavatqa. Aldılar kettiler Farhatstroyğa, kanalnıñ başına. Anda biz barğance azırlegenler, nemselerniñ plenlilerini çıqarıp zemlânkalardan başqa yerge köçürip, olarnıñ oturğan zemlânkalarğa bizni alıp ketip tıqtılar. Andan köçürdiler bu Temgorodok degen yerde, bu barak içine primerno 30, 35 semya olurdı. Öyle qarışır qalırdı. Yağmur yağsa, bütün suv aranda keterdi. Soñ bizim yine köterdiler, yine aldılar, çıqtılar epimizin vokzalğa. Soñ er kes Qırımğa qaytacaqmız. Ayşe apam dedi, Qıyarğa qaytacaqsız. Bizim semyanı poyezdnen vokzaldan alıp ketirdi Metallurgiçeskiyge, posölokqa. Anda oturdıq, episi işke kirdi, men bir özüm işlemez edim. Doğrusını aytqanda, 47 senesi bardım mektepke, birinci sınıfqa rusça. Qaç yaşındaydıñız demek endi? Say, 34-niñ balası, da. Ondan soñ ne oldı oqudım men anda, eki yıl, üç yıl bu qadar balalarnıñ arasında taşladım men, oqumadım. Oraza vaqıtlar, yazda. Balalar suv satar ediler. Soñ men de bardım, alıñ meni de. Öyle aqça qazanırdım. Leninabad apamnen bir kere ketip ögretken meni Ayşe apam, mında barırsıñ, mında barırsıñ. Ve anda barıp alırdım konfet, yağ, bu yahşı yer, anda çoq er bir şey alıp kelirdim, satar edik. Bardım veçerniyge, bitirdim veçerniyde doquz sınıf. Biz kirdik zavodqa. Birinci razrâd, 36 kümüş, 66 ğarı kötelnıde çalıştım. Там я очень хорошем счету был. Первый, первый из этих ударников коммунистического труда в первых рядах был я. Montajda işledim, montajda почет edim. Nukusqa bardım, Buharada işledim. İşledim Şurtangazda, işledim o nede, Horezmde, Angren, Çirçik, episini yürip çıqtım komandirovkalarğa. Doqsandan çıqtım, keldim mında, evni aldım, hozyaystvo oldı. Aldım bir-eki qoy, mal, işte. Apay da hastalandı, soñ prişlos satmağa episini. Mına 23-te keçindi, o qadar yıl çekişti. Şunı o kün ene bir kere barıp kelgen edim men, men andan ne uçastka, ne almaq istemedim. Потому что evin körgen qarşı, soñ belâğa qalırım dep barmadım men anda, soñ bir uzaqqa aldım mında. Evimiz tura edi, evimiz güzel, в полном состоянии, все. Men mında endi alıştım, otura otura, qaç yıllardan beri. Yaşlarğa ne kerek nasiat? Olar sevsinler özü halqını. Oqumaq kerek. Oqumaq, oqumaq.